silat tingkat internasional pada tanggal 20 sampai 29 Agustus yang bertempat di Talang Bapungo nantinya, yang merupakan, yang di utus adalah Nagari Jepak untuk mewakili Kabupaten Solok. Lah nyo kunyah. Ya, aksi duo pesilat tangguh dari Nagari Cupak yang merupakan utusan Kabupaten Solok nantinya dalam rangka pertandingan silat tingkat internasional yang akan diikuti oleh 25 negara Asia dan Eropa. Tarus, yuk. Tarus, yuk. Tarus saja. Alai sekolah tu, Indonesia. Alai baraja geografi tu. Gurih, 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 gurih. Awak ka dicalon wali, gurih, tanang, eh. Cek lah, tak jadi wali dah, eh. Gurih awak ka dicalon wali tu, heboh ya. Tanang jiwa. Wali Songo. Eh, Kabupaten Solok ni Indonesia, kan? Alai sia di wali ang lah. Iyalah, tentu ya. Ya, tentu Indonesia dah. Agak lebih dah, leleh lah. Ah, tu yang jadi, ah. Ah, tu ah, ah, tu ah, jadi. Aksi berbahaya. Wah, cukup bagus tadi. Kuncian. Ilin. Ben lah. Patah lah. Lain, lain, lain. Ya, aksi mendebarkan dilakukan bagus sekali.